Ya Rabbi
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum wa qadami wa ila jamaah khidmah wa ila jami'i hadhihi wa ila jami'i ila al-qawiyati wa ila jami'i hadis wa mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Muhammad Asy-Syaukani wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Jalaluddin As-Suyuti wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Imam Asy-Syawi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Al-Ansari Al-Qurtubi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ali Asy-Syubuni wa Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa Syekh Aba Az-Zuhaili wa Syekh Muhammad Quraisyab wa Syekh Bisri Mustafa Rembang wa ila jami' masyayikhina wa masyayikhina wa ila jami' al-alimina wa jami' al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Syaikhul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saderenge kita mulai, nggih, nyuwun ngapunten niki wau persiapane sangat kirang kula. Dados niki wau enten tanggi wingking griya jamaah ngaos aktif, terus yugane nggih aktif teng pondok ngewangi pondok, terus niki wau sedo. Terus kula ket mantun zuhur ngantos jam gangsal niku mboten teng griya. Jadi persiapane sangat kirang, kula niku sajane sampun nyuwun prentun. Tapi jare tak miris eman prei wis titik-titik ae. Jadi sangat minim persiapan kula niki mang. Pun nggih diwaca sak nikune mawon. Sak tutuke mawon, sak sagete mawon. Terus ngaos ngeten niki niku napa namine? Keranten ngaos ngeten iki kedah kula kedah persiapan temenan. Terus kecuali misalnya ngaos nasihat-nasihat ngoten kan mboten perlu persiapan wong ngajine mek tutur-tutur mawon. Umpami ngaos fikih ngoten nggih insyaallah persiapane mboten sepinten niku lah, mboten sepinten soro. Soale nggih lek wis teng pondok bangun ngoten urusan fikih niku pun umum ngoten. Terus umpami ngaos Safina, ngaos Fathul Qorib ngoten insyaallah mboten perlu persiapan sing temenan, tapi niki niku pancen persiapane kudu maksimal. Lah niki kula mboten saged maksimal angsal mucal dinten niki. Dados nyuwun ngapunten, dados kita mulai mawon napa entene. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa ammal ladzina amanu faya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Innallaha sak temene Allah iku la yastahi orang malu. Iku la yastahi orang malu sapa Allah ayyab riba ing yen tong gawe sapa Allah masalan ing tepo niku misal umpama kang rupa apa bae ba'udatan ing jenengan enten ing napa mboten niku mboten enten Ba'udatan langsung niku, mboten enten ingin nggih, pokok langsung rupa hewan napa niku. Nggih. Nggih, langsung rupane. Niku mungkin insyaallah sing larek nggih mungkin kula bahas sekedhik. Nah, terus niku enten ingin niku. Ba'udatan ing rupa hewan sampean maca napa niku? Hewan napa niku? Kalau mboten saged maca nggih. Mboten paham maksude tapi napa mboten mbok catok nggih. Nggih biasa dimaknani nyamuk. Enten sing wong kulonan nah. Napa? Catok napa niku?
Mboten mocoe mboten niku ba'udatan ing rupa hewan. Nggih, mangkane kan mboten paham ya. Wis ba'udatan ing rupa hewan niku catok napa-napa. Biasa dimaknani nyamuk, tapi mungkin enten sing maknani mungkin mawon kula jelasaken insyaallah. Sama fauqaha mongko sak dhuwure ba'udah. Fa ammal ladzina mongko fa ammal ladzina ana dene wong-wong fa ammal ladzina ana dene wong amanu kang padha iman sapa alladzina fa ya'lamuna mongko padha ngiyakinaken sapa alladzina amanu annahu satuhune misal iku al-haqqu nyata mir rabbihim saking pangerane alladzina amanu. Wa ammal ladzina ana dene utawi wong kafaru lan padha kafir sapa alladzina fayaquluna mongko padha ngucap sapa alladzina kafaru maza aradallahu bihadza masala maza utawi apa iku arada ngersakake sapa Allah bihadza kelawan iki apane masalan teladane yudilunya sarake sapa Allah bihi kelawan misal kasiron ing wong akeh wayah dilan nuduhaken sapa Allah bihi kelawan misal kasiron ing wong akeh wa mayudillu lan ora nyasaraken sapa Allah bihi kelawan misal illal fasikin angin wong kang padha fasik-fasik kabeh. Kita waos saraipun senajan ayat 17 mboten kita waos. Gusti Allah Ta'ala iku ora malu gawe nyamuk. Ba'udah biasa dimaknani nyamuk. Utawa kang luwih ina tinimbang nyamuk ginawe contoh. Atau yang lebih hina lagi daripada nyamuk untuk dibuat contoh. Jalaran wong-wong kang iman mesti padha yakin lan percaya yen contoh-contoh mau nyata bener saking pangeran. Dene wong-wong kafir dheweke mesti wae banjur ngucap apa karepe pangeran kok agawe contoh rupa hewan kang ina iki. Pancen jalaran anane contoh kang kaya mengkono mau akeh wong-wong kang padha sasar lan uga akeh kang padha malah tambah oleh pituduh. Ora ana kang sasar sebab contoh-contoh mau kejaba wong-wong fasik. Pun bisa ngoten. Tidak semua ayat Al-Qur'an niku ada sebabun nuzulnya. Nih, niku mboten kabeh ayat Qur'an itu ada asbabun nuzulnya. Tapi teng ayat niki ada asbabun nuzulnya. Dan pendapat tentang asbabun nuzul di ayat niki enten sekawan. Jadi banyak pendapat tentang bagaimana sebab-sebab ayat ini turun. Kula waca. Pendapat pertama saking Ibnu Jarir, Ibnu Jarir niki sing ngarang tafsir At-Tabari, Anisyuddi saking Imam Asyuddi bi asnadihi dengan sanad-sanadnya disebutaken tentang kitabnya. Lamma barakallahu hazainil masalaini lil munafikina, ketika Allah membuat perumpamaan terhadap orang-orang munafik tenggone surah Al-Baqarah ayat 17 nggih, teng surah Al-Baqarah ayat 17 kali ayat 19. Jadi saderenge perayaan Ramadan niko kita sampun bahas ayat 17 kali ayat 19. Teng ayat 17 niku Allah nyebut masaluhum kamasalil ladzis tauqadanar. Perumpamaan mereka adalah seperti orang yang menyalakan api. Begitu juga teng ayat 19 au kafayyibim minas sama, atau seperti orang yang ditimpa hujan yang lebat yang turun dari langit. Ketika Allah menggunakan dua perumpamaan itu, terus tiang-tiang munafik, wong-wong munafik niku ngomong ngeten, Allahu a'la wa ajalla
min ayyadhiballahu hadhil amsal. Allah iku luwih dhuwur, luwih mulya tinimbang gawe perumpamaan sing kaya ngene. Jadi ketika Allah menggunakan perumpamaan apa masalahum kama sallallahu istauqadana au kasaybi minasama. Orang-orang munafik niku ngomongin ngene. Wong Gusti Allah mulya, Gusti Allah agung kok gawe perumpamaan kaya ngono. Jadi orang munafik masih cek niku tasik mengkritik, tasik mengkritik lah. Tasik mengkritik. Karena orang-orang munafik mengatakan seperti itu, maka Allah menurunkan ayat ini. Fa anzalallahu innallaha la yastahi ayyadriba masalan ila qaulihi al-khasirun. Jadi dua ayat nih, jadi dua ayat 26 kali 27 itu asbabun nuzulnya seperti itu. Menurut pendapat saking Imam Ibnu Jarir. Jadi wong-wong munafik kok gawe apa? Gusti Allah kok gawe perumpamaan koyo ngene. Jare Gusti Allah ku agung, jare Gusti Allah ku mulya kok gawe perumpamaan udan karo geni. Terus Allah menurunkan ayat ini. Enten maneh pendapat yang kedua saking Imam Al-Wahidi dari jalur min tariqi Abdul Ghani bin Sa'id As-Saqafi an Musa bin Abdurrahman an Ibni Jurayj an Atha an Ibni Abbas. Pendapat yang kedua saking niku mang riwayate ketemune saking Ibnu Abbas. Ibnu Abbas niku dawuh ngeten, orang-orang musyrik nggih. Orang-orang musyrik niku ketika Allah menurunkan surah Al-Hajj nggih. Ketika Allah menurunkan surah Al-Hajj ayat 73, wa iyasluhum dzubabu syai'a, dan dia nopo wa iyasluhum dzubabu syai'a, terus kali surah Al-Ankabut masalul ladzina takhadhu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabut. Jadi ketika Gusti Allah menyebut perumpamaan laler nggih, tenggone Quran niku zubab disebut laler nggih. Terus ankabut nggih disebut laba-laba. Karena disebut kaya ngono, terus wong-wong musyrik niku ngomong ngene. Jare delok Muhammad iku pangerane kok nyebut hewan yang hina. Laler kok disebut sebagai perumpamaan, terus laba-laba kok disebut sebagai perumpamaan. Maka turunlah ayat ini. Innallaha la yastahi ayyadriba masalan ma ba'udha. Allah tidak malu membuat perumpamaan. Jadi wong-wong munafik, wong-wong musyrik niku ketika Allah membuat perumpamaan niku ngenyek. Kok Gusti Allah kok gawe perumpamaan laba-laba utawa gawe perumpamaan laler. Jadi ada dua pendapat nggih. Yang pendapat ketiga dan pendapat yang keempat niku nggih kurang lebih sama dengan pendapat yang kedua. Hubungan kali laler, hubungan kali laba-laba. Jadi maka turunlah ayat ini. Nah, di antara dua pendapat itu, sing paling masyhur, sing paling kuat itu adalah pendapat yang pertama. Karena ada hubungan ayat, yaitu namanya tentang bahas masalah menyalakan api dan menurunkan hujan tadi. Jadi pendapat yang pertama masalun kama salil ladzi istauqadana audan au kasaybi minas sama, itu yang lebih kuat. Sakniki diterusaken ketika Allah menurunkan innallaha la yastahi ayyadriba. Yastahi itu adalah fi'il mudhari dari lafaz istahya. Jadi tanggane tafsir Asyawi dikatakan la yastahi iku mudhari'u istihya. Jadi mudhari'nya dari fi'il madhi istahya wa masdaruhu, dan masdarnya istihya'un. Jadi lek sing nate mondok insyaallah tasik saged nasrif saking fi'il madhi istahya yastahi istihya'an wa mustahyan fa huwa mustahyin wa dzaka mustahyan istahila tastahi. Jadi mustahyan. Jadi itu adalah fi'il mudhari dari lafaz istahya yang berarti malu. Terus ayat selanjutnya
innallaha la yastahi ayyadriba. Ayyadriba niki itu fi'il mudhari' dari daraba yadribu. Biasae nggih lek sing biyen nate ngaji nahwu daraba yadribu niku biasa dimaknani napa? Mukul, gepuk. Ketika daraba yadribu dimaknai gepuk, itu mutaaddi pada satu maf'ul, butuh satu maf'ul. Jadi biasanya teng nahwu daraba zaidun amron, daraba wis mukul sapa zaidun zaid amron ing Pak Amar. Kalau daraba itu bermakna memukul, itu butuh pada hanya satu maf'ul. Tapi di ayat niki daraba itu bermakna ja'ala. Jadi lek tenggane Jalalain nggih, teng Jalalain itu dikatakan ayyadriba ayyaj'ala. Lah kalau daraba niku bermakna yaj'ala, menjadikan, maka mutaaddi pada dua maf'ul, maka butuh pada dua maf'ul. Makane teng ayat niki dua maf'ul itu adalah masalan dan ba'udhah. Makane wau kula sanjang ba'udhah niki enten ini soalnya jadi maf'ul, dados maf'ul. Jadi masalan ing perumpamaan, ba'udhatan ing rupa hewan nyamuk ngoten. Jadi butuh dua maf'ul, jadi maf'ulnya adalah masalan dan ba'udhah. Lanjutannya ayat ba'udhah. Ba'udhah niki biasanya dimaknani nyamuk. Enten sing mastani ba'udhah ini bukan nyamuk tapi syirarul baqi, kutu yang kecil. Kutu yang kecil. Apapun itu nggih, enten sing maknani nyamuk, nggih enten sing maknani kutu yang kecil. Tapi tenggone mriki teng tafsir Asyawi dikatakan li annahu ajibun fil khalqihi. Kedadiane nyamuk itu sangat ajaib, sangat gawoaken. Sebab apa? Falahu sittatu arjulin. Nyamuk niku ana sing tau ngitung sikile nyamuk. Teng mriki terus sikile nyamuk iku ana 6. Jadi sampeyan hitung sikile nyamuk niku teng ayat tenggone tafsir iki dikatakan ana 6. Falahu sittatu arjulin wa arba'atu ajnahatin, dan 4 sayap. Wa khurtumin tawilin, dan telalai yang panjang. Wa dzanabil, dan mempunyai ekor. Jadi nyamuk niki adalah sesuatu, kejadiannya itu sesuatu yang ajib, menggawokno. Jadi menggawokno. Hewan sekecil itu punya kaki 6, punya sayap 4, punya telalai yang panjang, nggih. Terus napa sing menggawokno? Bagaimana bisa makhluk sekecil itu, nggih, terus iso ngisep gede. Padahal belalai ini sangat kecil, sangat lentur, sangat elastis. Ini ku iso mancep nang gone kulit, nang pori-pori, terus iso nyesep gede. Bahkan tidak hanya, jangankan kulit manusia, kulit gajah, kulit kerbau, kulit unta, ini ku iso dicokot ambek nyamuk. Gede ini iso dicokot ambek nyamuk. Hewan sekecil itu niku, bahkan unta-unta nggih teng mriki dikatakan bahkan unta-unta bisa mati karena nyamuk. Begitu juga manusia. Enten wong gagah gede, dhuwur gagah digigit nyamuk ujug-ujug langsung lumpuh. Nyamuk nopo? Cikungunya. Nyamuk sekecil ngoten ana wong gagah sehat digigit nyamuk lumpuh. Bahkan nyamuk niku nggih ndadekno penyakit yang membawa kematian. Demam berdarah. Enten nyamuk malaria. Jadi tidak hanya rakyat jelata saja yang mendapat penyakit kaya ngoten. Bahkan tingkat pejabat, wong-wong sugih nggih iso mati karena nyamuk. Jadi ini adalah
ajibun, ini sesuatu hal yang sing gawokno. Bagaimana bisa nyamuk yang kecil itu bisa membunuh orang? Bahkan Raja Namrud dikatakan teng mriki wa huwa al-qatilu lin Namrudi. Bahkan nyamuk itu yang membunuh Raja Namrud. Jadi Raja Namrud itu mati gara-gara nyamuk. Jadi jangan meremehkan nyamuk. Jadi Ba'udah niki begitu hebat. Jadi nyamuk niki begitu hebat. Apalagi mungkin di zaman ribuan tahun yang lalu mboten enten pemikiran koyok sakniki. Ketika zaman sekarang niku banyak ekonomi yang bergerak karena nyamuk. Ono pabrik baygon, ono pabrik sari puspa, ono pabrik autan. Itu menghidupi karyawan-karyawan, pabrik-pabrik itu mempunyai karyawan-karyawan itu jalarani gara-gara nyamuk. Begitu hebatnya nyamuk sampai kegiatan ekonomi itu tergantung pada nyamuk. Jadi banyak sekali manfaat nyamuk untuk manusia. Jadi maksudnya ini memang ekonomi bergerak karena nyamuk. Mungkin biar buatan enten ketika ayat ini turun tidak ada ekonomi yang bergerak karena nyamuk. Tapi ribuan tahun setelah ayat ini turun, ternyata nyamuk niku manfaati damel menungso sebab banyak karyawan-karyawan yang bekerja di pabrik-pabrik yang berkaitan dengan nyamuk. Lah, menurut tafsir Al-Razi, nyamuk teng mriki itu adalah gambarno niki gambarno tentang dunia. Maksudnya napa? Nyamuk niku tetap hidup kalau dia dalam keadaan lapar. Kalau dia kenyang darah, kalau dia menghisap darah, kekenyangan menghisap darah, maka nyamuk itu akan mati. Begitu juga manusia. Menungso niku lek ngejar dunya ae, ngejar dunya ae, kewarakan dunya, maka hatinya akan mati. Ini adalah kiasan Fathul Ar-Razi. Jadi ini adalah sesuatu kiasan. Ojo sampai uang niku kekenyangan dengan hal yang bersifat duniawi. Sebab wong lek berkekenyangan dengan hal yang bersifat duniawi, maka hatinya akan mati. Sekul koyok nyamuk. Lanjutannya ayat sama fauqaha. Ulama berbeda pendapat tentang makna ayat ini. Sama fauqaha. Ada yang berkata fil jismi. Jadi fama fauqaha niku teng mriki dimaknani napa? Dhuwure fama fauqaha mongko sak dhuwure ba'uta. Ya sak dhuwure ba'uta itu secara jism. Yo fama fauqaha, Allah tidak malu membuat perumpamaan nyamuk atau sesuatu yang lebih besar dari nyamuk. Maksudnya niku ngoten. Jadi pendapat yang pertama fil jismi akbaru minha, yang lebih besar dari nyamuk. Nggih tegese niku mang laba-laba, lalat, lebah. Niku Allah tidak malu membuat perumpamaan seperti itu. Ada lagi yang berpendapat fil hissati, ing dalem inoni. Allah boten malu, boten izin membuat perumpamaan yang lebih hina dari seekor nyamuk pun Allah tidak malu. Allah boten izin gaya perumpamaan koyok ngoten. Sebab apa? Lanjutannya ayat fa'ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu mir rabbihim. Adapun orang-orang yang beriman, maka mereka mengetahui bahwa itu adalah kebenaran dari Allah. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Dan adapun orang-orang yang kafir, wa ammal ladzina kafaru, dan adapun orang-orang yang kafir, fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Maka orang-orang kafir itu berkata, apa maksud Allah menjadikan ini jadi sebagai perumpamaan? Jadi tiang-tiang kafir ketika Allah niku menurunkan ayat tentang perumpamaan sing diumpamakno niku hewan,
orang-orang kafir niku ngomong madza aradallahu bihadza masalah. Apa maksudnya Allah iku gawe perumpamaan sing kaya ngene niki apa? Lah, ini adalah kalimat istifham ingkari. Jadi istifham ingkari itu apa? Pertanyaan yang sifatnya itu mengingkari yang tidak diperlukan jawaban. Jadi ketika orang kafir ngomong madza aradallahu bihadzal masal, iku atine wong kafir niku ingkar, gak perlu jawaban. Gak perlu jawaban sebab dari hatinya sudah ingkar. Nah, ini kita juga harus hati-hati ketika balik tenggone keterangan ini. Ketika ada hukum terus kita niku bertanya madza aradallahu, opo karepe Allah kok gawe hukum koyo ngeten. Wingi sampun kula terangaken lek ana wong lanang waris oleh bagian loro, wedok oleh bagian siji, jangan sekali-kali kita bertanya, oh kok maksudnya Allah kok ngene. Jangan. Kalau sampai kita niku napa nadanya itu istifham ingkari, nggih. Istifham ingkari, hati-hati iku saged ndadekno kafir. Jadi jangan bertanya yang sifatnya itu ingkar. Oh kok maksudnya Gusti Allah kok gawe peraturan kok koyo ngene, gawe hukum kok koyo ini. Jangan. Seperti itu mang kalau kita istifham ingkari terhadap hukum Allah, maka hal itu bisa menyebabkan kekufuran. Lah, napa faedah Allah membuat perumpamaan seperti itu? Yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Jawabe, Allah membuat perumpamaan sing kaya ngoten niku mang, membuat perumpamaan dari nyamuk, dari perumpamaan seperti niku kata tiang sing kufur, tapi yo kata tiang sing oleh pituduh. Jadi semakin jelas, wong sing kufur niku semakin jelas, wong sing angsal hidayah niku nggih semakin jelas, dan keduanya sama-sama banyak. Yudillu bihi katsira wa yahdi bihi katsira. Keduanya sama-sama banyak. Jadi sing tambah sasar, sing tambah ingkar, sing tambah kafir niku nggih kata, tapi sing tambah iman, sing tambah oleh hidayah yo akeh. Wa ma yudillu bihi illal fasikin. Tidak ada yang disesatkan oleh Allah kecuali orang-orang yang fasik. Siapa orang-orang yang fasik? Tenggone tafsir Jalalain dikatakan orang-orang yang fasik adalah al-kharijina an taati, orang yang keluar dari taat marang Allah. Tapi menurut tafsir As-Sawi dikatakan orang-orang yang fasik itu adalah orang yang berbuat dosa besar, dosa yang besar pada sebagian waktu, pada beberapa waktu. Jadi maksudnya ngeten, uang fasik itu belum tentu kafir, tapi lek uang kafir itu pasti fasik. Jadi ini kucing dimaksud. Jadi orang-orang fasik, wa ma yudillu illal fasikin, orang-orang menurut tafsir Asyawi man fa'alal kaba'ira fi ba'dil ahyani, orang-orang yang berbuat dosa-dosa besar pada sebagian waktu. Nah itu namanya orang fasik. Gak kabeh wong fasik iku kafir, tapi kabeh wong kafir itu pasti fasik. Nah, sinten sing dimaksud kali ayat ini? Lanjutannya ayat alladzina yang kuduna ahdallahi, insyaallah dilanjutakan minggu depan. Pun cekap semanten mugi-mugi tadi keterangan yang bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawaijina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhrisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluman ladunni wa tukrimuna biha bi sa'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamizana wa asfa'ana wa ajafana wa tarzuquna Allahumma tamaman ni'matika wa tamama rahmatika wa tamama ridwanika wa shalli wa sallim wa barik ala syafiyati ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yaumin tusharrifil khalqi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.